Saat saya melihat Indonesia, serasa melihat ketakjuban. Dari tangan dan hati manusia yang sederhana, mampu hasilkan buah karya paripurna. Budaya yang gempita dan penuh ragam, sekaligus tradisi yang syarat makna untuk masa depan. Dan saya pun melihat keindahan Mahakarya. Rayakan karisma Mahakarya bangsa dengan rasa bangga menjadi Indonesia. Bentul diri, karisma rasa Indonesia.